Nabod y Gangen, Llanuwchllyn, gan Rhiannon Gomer. Mae ardal Llanuwchllyn yn adnabyddus i lawer o bobl Cymru oherwydd ei chysylltiad a sylfaenydd Urdd Gobaith Cymru, Syr Ifan a Bowen Edwards, ac mae'r cerflun ohono a'i dad, O.M. Edwards, wrth geg y pentref yn tynnu llygad wrth fynd heibio ar yr A494. O oes i oes, bu'r ardal yn ffodus o gael arweinyddion crefyddol a diwylliannol, a bu'n fagwrfa i unigolion dawnus yn gerddorol a llenyddol. Ceir yno sawl côr, yn ei misg, godre'r aran ac yr yrod meirion. Mae yno fwrlwm o weithgaredd yng Nghlwb y Ffermwyr Ifanc ac adrannau'r Urdd. Ym mis Tachwedd 2025, bu 4 cwmni yn perfformio dramâu yn y neuadd. 2 o'r dramâu wedi ei sgwennu gan actorion lleol. Mae'r ardal ar ei mantes o gael cefnogaeth ieuenctid a fagwyd yno, a hefyd rhai sydd wedi symud i fyw i'r ardal. Daeth rhai ohonynt eisoes yn aelodau o Gangen Merched y Wawr. Does dim rhyfedd felly bod yno gangen brysur o Ferched y Wawr ers 1967, nad oedd y llwybr at ei chreu yn gwbl llyfn a di-wrthwynebiad yno chwaith, fel yn y parc ychydig fisoedd ynghynt. Sefydliad y merched oedd yr unig fudiad oedd ar gael i Ferched Cymru ymuno â fo, cyn bodolaeth Merched y Wawr. Ac wrth gwrs, mewn ardal fel Meirionydd yn niwedd y 60au, byddai cyfarfodydd a gweithgareddau'r WI yn cael eu cynnal yn llwyr drwy gyfrwng y Gymraeg. Nid oedd pawb felly'n gweld yr angen am fudiad arall i ferched, ond fel y dywedwyd yn blaen wrth aelodau'r parc gan swyddogion Meirionydd y WI, pan gwynwyd ei bod yn derbyn papurau swyddogol unwaith Saesneg, ac nad oedd gair o Gymraeg yn y North Wales Edition o'i cylchgrawn, mudiad Saesneg yw'r WI, ac y dylent gair Gangen os nad oeddent yn fodlon perthyn i fudiad gael ei weinyddu drwy gyfrwng y Saesneg. O ganlyniad, erbyn diwedd 1967, yn ôl cofnodion Cyngor Cenedlaethol cyntaf Merched Wawr, roedd 12 o ganghennau wedi dod i fodolaeth yng Nghymru gan gynnwys Cangen Llanuwchllyn. Dan ofal Mrs W.J. Edwards, Gwenda, Mrs. A. Edwards, Ann, a Mrs. M.A. Roberts, Aur. Chwythig i ni erbyn heddiw ydy gweld merched yn cael y teitl Mrs. yn hytrach na'i henwau bedydd, ond rydyn ni gyd yn llawer llai ffurfiol erbyn heddiw. Cefais groeso cynnes a sgwrs ddifyr pan eithim draw i'w chartref uwchlaw'r pentref i weld Gwenfair Jones, fi'n aelod o Gangen Llanuwchllyn o'i dechreuad. Roedd ei mam hefyd yn mynychu, iddi fod yn aelod o'r WI cyn hynny. Erbyn yr 80au, mynychai dros 70 o aelodau, ond yn raddol dros y blynyddoedd, crebachwyd y nifer i tua hanner hynny. Gan fod Clwb Gwawr Llywyrchus y Meirionydd, mae'n bosib fod rhai merched iau yn ymuno â hwnnw yn hytrach na'r gangen leol, ac nad ydynt yn symud ymlaen i'r gangen wreiddiol gyda threigl y blynyddoedd. Mae hi'n gangen ddifyr a diwyd. Mae'n rhaid fod llawer o'r aelodau wedi ymylu iddi dros gyfnod o hanner canrif bellach. Bydd yr aelodau yn cynnal noson o gasglu syniadau am raglen y flwyddyn ganlynol, ac mae hynny'n sicrhau fod pawb yn cael cyfle i fwydo awgrymiadau sy'n apelio at ei diddordebau, a bod yr rhaglen yn un amrywiol. Cafwyd nifer o ddysgwyr Cymraeg yn aelodau ar Gangen dros y blynyddoedd, ac mae hynny'n siŵr o fod yn gyffeiliad iddynt ddod yn rhugl a gwneud ffrindiau newydd.
Cynhelir noson i ddysgwyr yr ardal yn achlysurol, gan ddod i adnabod ei gilydd drwy chwarae gemau. Ar unrhyw raglen ddiweddar, mae yna wybdaeth i derfynu y gweithgareddau'r flwyddyn, fel un 2025 i Bont y Tŵr, un o erddi'r rhaglen deledu garddio a mwy, a bydd y Gangen yn cymryd rhan yng ngweithgareddau'r rhanbarth, fel y Llys a Charol a'r cyflwyniad i'r Cracr Dolig Cenedlaethol. Bydd cynrychiolaeth dda hefyd yn cystadlu yn y gwyliau cenedlaethol a'r sioeau ac yn mynychu'r penwythnosau preswyl yng ngwahanol gyrion y wlad. Roedd Llanuwchllyn tua'r brig yn rhanbarthol yn y cwis am flynyddoedd lawer. O bori mewn hen raglenni, sylwn fod rhaglen arferol yn gymysg o siaradwyr gwadd a'r bynciau o bob math. Nosweithiau mwy ymarferol o grefft a choginio neu arddio, cadw'n iach neu goliro, cefnogi elusennau, helfeidd trysor, cerdded a llawer gweithgaroedd arall. Wrth gwrs, dydy pob maes ddim yn atbelio at bob aelod, ond mae'r cyfarfodydd yn cael cefnogaeth dda fel arfer. O dro i dro, bydd rhai o'r aelodau'r Gangen yn cynnal noson eu hunain ar bwnc mae ganddyn nhw brofiad personol ohono. Mae hon hefyd yn Gangen sy'n cymryd ei chyfrifoldeb tuag at yr iaith Gymraeg o ddifri, ac yn gohebu i sicrhau fod safonau cynnal yr iaith yn cael eu parchu yn yr ardal a thu hwnt, ac nad ydy gwasanaethau'r fro yn cael eu torri neu crybachu. Byddent yn amlwg eu cyfraniad pan fydd eisteddfodau cenedlaethol neu sioeau sir yn ymweld yr ardal. Ymhen ychydig dros flwyddyn, bydd Cangen Llanuwchllyn yn dathlu 30 mlynedd o fodolaeth, sy'n siŵr yn tystio i bwysigrwydd cael mudiad Cymraeg i fod yn aelod ohono, yn angor a hwb i Gymreictod fro. Dyma gyfraniad gan ddwy o aelodau presennol y Gangen. Awel Jones fi'n aelod bron o'r cychwyn, ac Ann Thomas sydd wedi cartrefi yn yr ardal ac sy'n falch o gael cyfle i gymdeithasu. Bod yn aelod o Gangen Llanuwchllyn gan Awel Jones. Bym yn aelod o Ferched y Wawr y dechrau. Mai aelod o Gangen y Brithdir oeddwn ni am y 2 blynedd gyntaf. 20 oed oeddwn a theimlwn mor falch ac aeddfed o fod yn cael mynd i gyfarfodydd gyda chenhedlaeth fy mam. O'r diwedd, gallem deimlo fod y Gymraeg yn cael ei pharchu o fewn mudiad oedd yn eiddo i ni. Mae hynny dros yn agos i 30 mlynedd yn ôl, a braf ydy parhau i gyfarfod ein gilydd ar y 3 nos Fercher o bob mis. Cymerwn bawb yn ein tro i fod yn swyddogion a mynychwn bob cyfarfod nad ydy pob un efallai at ein dant. Rhyfeddaf at gamp yr amrywiol gogyddion sy'n dod i arddangos. Mae yma aelodau sy'n frwd dros chwaraeon ac yn enillwyr mewn cystadlaethau cenedlaethol. Eraill yn dda mewn gwaith llaw, a sawl un a chof da iawn yn y cwis hwyl. Diolch am gwmni yr holl ffrindiau fi ar y daith yn ein harwain a'n hannog ac yn fwy na dim arannodd y mwynhad. Bod yn aelod o Gangen Llanuwchllyn gan Ann Thomas. Ychydig dros 10 mlynedd yn ôl, fe symudais i am teulu i bentref Llanuwchllyn. Doeddwn i'n nabod fawr neb yma, ond gydag agnobaeth fy ffrind newydd ar draws y ffordd, fe fenderfynais y byddwn i'n mynd i un o gyfarfodydd o Ferched y Wawr i weld sut beth oedd o. Cefais groeso cynnes ac rwy'n aelod ffyddlon byth ers hynny. Mae ein cyfarfodydd yn gymysgedd braf o hwyl, dysgu, gwneud ac ymweld, ond yn pwysicach na dim yn gyfle i weld ffrindiau,
gwneud ffrindiau newydd ac i groesawu aelodau newydd i'r gangen. Mae nifer o nosweithiau yn aros yn y cof, fel y noson gwneud addurniadau nadolig o wiail, yr arddangosfa adweitheg, ein gwibdaeth i weld bad achub y bermo ar noson braf y mis Medi, a'r tro y daeth ein tîm yn ail yn y cwis hwyl cenedlaethol. Mi fydda i'n fyddol ddiolchgar fy mod wedi mentro i'r neuadd bentref y noson gyntaf honno, gan nad oes dim yn well ar drydydd nos Fercher bob mis na threulio noson hwyliog ymysg ffrindiau yng Nghlydwch y neuadd bentref. Rwy'n ddiolchgar iawn i Gwenfair, Awel ac Ann am eu cyfraniadau gwerthfawr i'r portread yma o Cangen Llanuwchllyn.